Drodzy mili, jesteśmy po kolejnych zawodach w zażywaniu tabaki, piciu wódki, piwa na czas. Mamy zwycięzców, mamy pokonanych, a właściwie tak to nikt nie jest pokonany, bo fajne, najważniejsze jest uczestnictwo. Kapela Drek, bardzo dziękujemy. W tej chwili bardzo prosimy grupę Inhalator, żeby dopierdoliła, bo mamy troszeczkę opóźnienia, więc wejdźcie i podsumujcie ten temat. Kolega Grubla bym prosił o kilka słów po kaszubsku, bo wiadomo, znamy się nie od dziś w Dzierżążnie, żeśmy mieli tą samą dziewczynę w tej samej gminie. No ale to stare, dawne czasy, nie? Numer 33. No, ta białka już nie żyje. Jo, także chodźcie tutaj inhalatorsi i zagrajcie nam. A wszystkich innych zapraszamy do zakupu biletów, bo bilety kosztują 66 zł. Słuchajcie, kapele nie grają tutaj za darmo. Muszą przyjechać. Numerek 33, bardzo proszę jeszcze głośniej. Bardzo prosimy, numerek 33. Zapraszamy po odbiór Skorupiaka. Bardzo prosimy do kasy. Jest bileter Kosior. Są ponętne... Zapraszam po Bigos numer 33. Bigos numer 33. A w międzyczasie zapraszamy do kasy tutaj. Kasjerki w wieku rozrodczym. Tutaj muszę potwierdzić. W wieku rozrodczym przyjmują podatki nas. Przyjmują w wieku rozrodczym. Lub na imprezę oczywiście. Przyjdźcie, zapoznajcie się. Przy zakupie biletu dostajecie łyk bimberka, z syfonu w usta, gazowana wódka, do tego jest kiełbaska z musztardą kaszubską, z keczupem kaszubskim, może jakieś dostaniecie jakieś suweniry. Macie ogórki małosolne z gospodarstwa Blajkert kaszubskiego, macie ciekawostki różne, możecie sobie... Numer 33 do chuja pana! Proszę iść, odebrać ten kabanos. Bigos, przepraszam. No właśnie, ta drużyna Bigos nie wystąpiła. Ale, co tam jeszcze mamy? No mamy tam jeszcze takie sytuacje, można zakupić, ukręcić tabakę, mamy dernicę. Możecie sobie sami ukręcić tabakę od Tadeusza Makowskiego z Mielna, mamy cały sprzęt, mamy tabakę, możecie sobie sami ukręcić tabakę, a później ją wciągnąć. Wszystkich zapraszamy, 66 zł bilet, wspomagacie Trójbój Kaszubski, jak wspominałem, my nie dostajemy żadnej kasy od żadnych stowarzyszeń i żadnych organizacji. Oni nas mają gdzieś i my ich również mamy gdzieś. Nic od nich nie chcemy, ale chcemy od was. Wspierajcie nas, dzięki wam ta impreza jest i być może będzie, ale to zależy od was. Kto jeszcze nie ma opaski na ręku żółtej, przypominam, zapraszam do kasy, do biletera, a zaraz przed wami zespół Inhalators, czyli punk rock z Dzierżążna. No tak mówię, bo Wróbel jest Dzierżążna, ale generalnie oni są z Mazowsza. Oni tam gdzieś spod są... skąd wy jesteście tam z Mazowsza? Chotomowa, Legionowo, no tak. Oni są Piłsudczycy. Dobra, to zaraz będą grali, a teraz zapraszamy do kasy na jednego, można coś wypić, zjeść. Albo pogadać jeszcze z kapelą Drechy. Jak ktoś chce wymienić uściski dłoni, zażyć tabaki oryginalne, nie jakiś Red Bull, kurna, z tego, z Oszona. Zapraszam numer 53. Jo, to są nasze chłopi. Kłeścierzyna! Gdynia Kłeścierzyna to jest jedna rodzina. Nie zapominajmy o Sopocie i Gdańsku oczywiście. Trójmiasto. Pa! Znaczy nie, jeszcze nie kończymy. Oho, jeszcze takie dwa słowa. Na naszej imprezie na Trójboju nie dzielimy się na starcich i na młodszych, nie? My tutaj nie robimy takich podziałów. Przychodzą tutaj ludzie po 60, przychodzą ludzie przed 20, pełnoletni oczywiście. I my się wspólnie bawimy, nie? Przychodzą ludzie miastowi i wioskowi, przychodzą ludzie z Areczki, z Lechii, z Bałtyku i z innych tam jakichś filmików. Tutaj nie ma takich podziałów. Tutaj nas łączy zamiłowanie do tabaczki, do sznapsa, do piwka, do zabawy wspólnej na plaży, do świtu, biesiady wspólnej
i zamiłowania do naszego regionu, do naszej tutaj natury, do naszej kultury. Także bawcie się dobrze, a teraz, czyli mam nadzieję, że już kapela jest gotowa. Wróbel, rzeknij 2 słowa, bo Wróbel dobrze po kaszewcie gada. Ja niestety już tak nie mówię kiedyś, jak dobrze jak kiedyś mówiłem. Ale on postaruj, nie? Postaruj, jo. Witam we wszystkich. Jo, to ty gładaj knepie, a co pójdę. Co, ty ja ci kaszebi? No ty to graj. No to zaraz sprawimy, bo ma tu fajny balet. Jest Michalatos, jest urodzony w Kartezach, ale mieszkam teraz w Warszawie. Wszystkiego dobry głęb. Pełna muzyka. Także bawta sopita, zażywaj ta tabaczka i wszystko co trzeba, nie? Kretinbo! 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 To nie barba i nie kot! Kretinbo! Kretinbo! To nie myszka i nie kot! Kretinbo! Kretinbo! To nie rusek i nie skok! Kretinbo! Kretinbo! Jak ja nie wiem, bardzo chyba
gitary, jeszcze bo gitary nie słyszę odsłuchał. Poprosimy gitarę, bo odsłuchę, bo w ogóle nie ma słuchać gitary. Jest sam bas. Nie tej gitary, bo nie ma odsłuchać gitary w ogóle. Ściana dźwięku, atak serca. Atak serca, kurwa! Będę do was strzelał. Rozruszaliście, idziemy dalej. Seksowiek. Nie zwalniamy tempa. Płyń, kurwa! Numer 60 zapraszam. Lepiej płyń kurwa jak niż płyń kurwa.
Gewalt. Chujowo! Ale nie! Chujowo, ale bojowo. Ruchaj krokodyla. Dobra, następny numer. Another kind of jump punk dla wszystkich starych punków. Wiesz, że tu kilku tych się... Jak? Jeszcze w Ramoneskach najpierw, dobra. Jadziem. Jedz McNippy.
wiem, czy pamiętacie audycję Marka Piernika. O nim będzie ta prawa. Nie, on nie będzie dawał. Marek Piernik. Powiedz kawał, pokaż. Jedziemy, Marek Piernik. Marek, Sito, co ty robisz? Graj! Marek Sito, co ty robisz? Graj! Hej! Nerwowy stan! Jedzmy!
tyle. Kruka cień dla wszystkich skredytowanych i zadłużonych. Everyone. Bank. Są tutaj dzieci? Nie ma dzieci. Będzie o ruchaniu. Noworodkę zruchają kurę później, a my będziemy ruchać. Banki będą ruchać was. Widziałem krukaczy, krew mi smalec nie za zdrowo. Widziałem krukaczy, to cię nigdy nie za dużo. Widziałem krukaczy, widziałem krukaczy, na tysiącu waty. Widziałem krukaczy, krew mi smalec nie za dużo. Widziałem krukaczy, to cię nigdy nie za dużo. Widziałem krukaczy. Słonicy. Broszkę dmucha. Niuki chcą na kok. Nie jeden kok już polega na tej plaży. Dzisiaj konkurs był bardzo drastyczny, z tego co zdążyłem zauważyć. Nie jeden kok poległ. Zasypcie go i posadźcie na nim kwiaty. To świętojaństwo. Jak wygląda ten nasz trudny świat? Jak powiemy, oni wiedzą jak. Napiętowany marzeniami, napiętowany marzeniami. Go!
chwili go i uciekł. Sposób na zatynę nowy mam, kilku młodych chłopców światło dał. Wykreowałem ich od słów do głów, wydalkę z nich trzeba wóz. Miliony przeznaczy rozejdzie się mi, potem napiszę im kolejny hit. Miliony przeznaczy rozejdzie się mi, potem napiszę im kolejny hit. Jest to hit z Bandeką. On the call. Talk to us if it's on fire. Tak on delikatnie z sobą, robiły sobie zdjęcie z królewą. Widziałeś jej wywiad na BBC. Nie mogę przetrwać przez kilka dni. Bo za kogo są nastolatek PiS. Postali gazety mogą sobie dni. Muszę kogo są nastolatek PiS. Postali gazety mogą sobie dni. Yo, PiS on the top. Trystawe nastolatki. Wyważne się blisko i wołały stop. Stop, yo, PiS on the top. Yuki on the call. Raz, dwa, trzy, cztery, PiS on the call. Trystawe nastolatki, wywołały szok. PiS on the call. Yuki's on the court. Yuki's on the court. Yuki's on the court. Yuki's on the court. Yuki's on the smoke. Thank you. Dla wszystkich punków, którzy kiedyś byli młodzi. Teenage Punk. Dzonka Zaremusa. Jedz medali! Na poniedziałku do soboty stary na brzuch skreślasz dni. Już nie możesz się doczekać, gdy wychodzę na domci. Znowu wojnę kała na pies i przeklinuje studieczny brak. Warto wziąć dziś na plaży i naszą prostą rurę dać. Nie chcemy iść do domu. Oczy one się rano, szukać czasu. Zabawy,
Widzę, że jest szaleństwo, szalejmy dalej, nie zwalniamy tempa. Nie mam czasu na nic. O naszej chorobie cywilizacyjnej, która każdego z nas dopadła. Nie mam czasu na nic. Włączyłem. Jedziemy dalej. Dzięki. Nie ma ciebie tu. Jedziemy na antypody. Radio Birdman. Wczesna Australia, kraina kangurów, owce kangury i wyspa przestępców. Radio Birdman. What is? Aloha! Wszystkim
Teraz po francusku. Numer 57, 49, zapraszam. Podmiot. Zapiekanka, zapraszam. Zapiekanka, zapraszam. 57-49. 57-49. Teraz o morzu. Morze, nasze morze, będę Ciebie wiernie strzec. Esto Samara. Zagrałem dopachnie koszmarny sen. Wyjazd nad morze pojawił mi się, a tam wśród krzyku mech i piany morskich fal leżała topless kobieta fałfata. Naprawdę dopachnie koszmarny sen. Wyjazd nad morze pojawił mi się, a tam wśród krzyku mech i piany morskich fal leżała topless kobieta fałfata. Merci madame, la foi est sur ce là. Merci madame, tu jesteś kobietą fałfatą. Merci madame, ty nienawidzisz mnie, ja wolę do końca. Trocika bus, kapieci kąty, ulerów, na tacy na łatwi. A jeden kąt, mylił nas bez smal. Żegnaj, ja wiem, czekający w hotel. Merci madame, la foi est sur ce là. Merci madame, tu jesteś kobietą fałfatą. Merci madame, ty nienawidzisz mnie, ja wolę do końca. Ja zawsze chcę. Merci madame, la foi est sur ce là. Merci madame, ty jesteś kobietą fałfatą. Merci madame, ty nienawidzisz mnie, ja chcę do To był numer morderca. A teraz dla wszystkich zbieraczy kwadratowych płyt. Dla Piotra B, dla Żuka C. Podobno macie w kapelusz wrzucać. Nalejcie mu do kapelusza. Numer 60, zapraszam. Kto może, niech leje w kapelusz. W zasadzie pieniądze, bo impreza nie jest sponsorowana przez nikogo. Jeśli o tym wiedzieli, pamiętali. Na wszystkich zbieraczy płyt winylowych. Nie wiem, czy święci spokojnie kolację. Obstawiłem na portalu 4 licytacje. Jest tu trochę głośno, coraz więcej chętnych. Zaraz ich przebiję, bo świeżą mnie ręce. Darek wypłatela, darek wypłatela, darek wypłatela, darek wypłatela. Widzę kolejny
Cicho wypadema, cicho wypadema, wojna wypadema, Mary wypadema, znowu wypadema, wypadema. Wypadema mija i kupuję płyty winylowe. Kupujcie płyty, wspierajcie wydawców i muzyków. Dziękujemy. No jest sprawozdanie, to jest epilog 2263. Armata jesienna, zimowa, zapraszam. Ktoś się topi na plaży. To był żart. 2263. Tyle koncertów podobno zagrali bracia R. I to jest nasz tribut dla nich. Hej! Thank you, fuck you and good night. Los Inhaladores. Wczesno hiszpański będzie teraz. Jest to pieśń o naszym ministrze, który zaprosił nas na San Escobar. Zaśpiewał ze mną również Wojciech Młynarski z jednego mieści. Tam za górami, tam za lasami, gorący jak wulkan, San Escobar, tam za murami, tam za noczami. Czyli chłopców jak do sympatycznej pani Krysi ze stolika czwartego. Pucio, pucio! Los Inhaladores Rocker i nasza banda zamknięta się jeszcze każdy grupą zawieszona. Los Inhaladores Rocker somos y nasza banda zamknięta się jeszcze każdy grupą zawieszona.
Cześć! To by było na tyle, dobranoc. Chyba, że coś jeszcze chcecie, to możemy wam zajmować. Dobra, gramy. Dobra, na razie jeszcze Goryl nas nie pobił, więc możemy zagrać coś tam. Kto chcecie teksańskiego hej, czy Nirvana Smile the Spirit? A chuja tam, nie będzie ani tego, ani tego. Będzie tylko to, co my chcemy. Czyli Ramones. You know this band? Czy tylko noście koszulki z tym zespołem? Bo dziewczyny noszą, nie wiedzą, co one noszą. Kalifornia, tak? Dobra. Do you wanna dance with me? With us? No? Thank you. Good night. Czy że tańczy ze mną, że w końcu przyjdzie ręce, baby. Czy że tańczysz ze mną, że nie przeżywa, wszystko się przestało noc, baby. Czy że tańczysz ze mną, czy zatańczyć ze mną też, czy zatańczyć ze mną też, czy zatańczyć ze mną też. Przestańcie ze mną, trzymam cię na ręce. Powiedz mi, czy to jest sekretne, baby. Czy zatańczysz też? Czy przestańcie ze mną, że nie przeżywa, wszystko cię przestało noc, baby. Czy zatańczysz też? Czy zatańczysz ze mną też? Czy zatańczysz ze mną też? Czy zatańczysz ze mną też? Czy chcesz? Czy zatańczysz? Let's go, let's go, let's go. Czy zatańczysz ze mną też? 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 Czy chcesz? Kalifornia, sam jedziemy. Nie? Tylko szebę, co? Zapraszam numer 57, zapraszam. Bigos, Słuchajcie, zapraszam. dobra, to ja się przebiorę. Szybciutko. Dobra, będzie the last number. Specjalnie na życzenie Żuka. Niegrany 20,5 lat. 5 lat temu. Numer nazywa się Wróć na Kaszebę i dedykuję go wszystkim chłopakom z mego zespołu, a także wszystkim Kaszubom, którzy trwają od wieków na tej ziemi.
Jedziemy. Wróć na Kaszebę. Dam Rockers. 25 lat temu. Żuku dla ciebie. Dla wszystkich. Dla wszystkich Kaszeb. Możecie śpiewać z nami. Hej! Jeszcze raz. No jak to? No jak to? No jak to? No i tak. Bele belewetkę może, co? Nie ty. Może jest. Ja mu zagrać. Greg Wojtek przekazał. Dobra, jedziemy. To nie jest performance. Nieważne. No i właśnie tak. Nie wiem jak komu chcesz, tak nie chcesz,
Inhaladores. Nie ma takiej możliwości. Nie ma takiego szkłanku. Oni są przyjechani z daleka. Z hali w Gdyni. Jo. Rubel Brod! Jeszcze jeden, damy radę. Jebała cała wieś. Jebał cię też. Szef gminy jego teść. Teraz już masz 60 parę lat. Najpierw już czas zaspawać pizdy czas. Dobra, a jeszcze o coś kurwa mać, jak inhalatorców. zapierdala czas. Już wnuczki trzepią się. Dobra, robimy pisa, ludzie, no dajcie jakiś aplauz. Wróć na Kaszebę jeszcze raz. Tak, zagramy wróć na Kaszebę jeszcze raz. Dawaj specjalnie. Chyba, że Kalifornię najpierw, Wojtek. Kalifornię? Tak, tak. Cały rok czekałeś na ten czas. Kalifornia Sun. Session Sun. Tonight. Nie masz raka. No. Cały rok czekałeś na ten czas. 2 tygodnie urlop od starego masz. W każdym roku były góry, tylko przecież ognie się chce. Lecz twój szczęścia dużego wita, bo są to szczytem sobie już nas. To są na jeziora raz, razem Bałtyk jest na raz. Tutaj wreszcie wszyscy bawią się. Słońce jebie ostro przez cały dzień. Są dziewczyny i bikini, kartacze i są gliny. Pozbieramy drzwi z bursztyny, lody bambina, gęsty winy. Kochana ręka jeziora nas, latem zatoka jest sam raz. Hej! Olej! Piwa! Zatoka Gdańska! Piwa! Zatoka Gdańska! Piwa! Roland Gdański! Piwa! Gdynia Kościuczyna! Piwa! Zimna woda dziś za nocą jest. Może pójdziemy w końcu coś dobrego zjeść. Może spały, może leniwe, zupa rybna, piwo sywe. Pełna gotówka, zmila, bardzo dobrze jest każda chwila. Czerwona rybka, jeziora nas, światowa laty jest czerwona rybka, jeziora nas, latem Bałtyk jest tam. Dzięki, wróć na Kaszebę jeszcze raz i jedziemy pić. Idziemy pić, jo. Rubel Brod! Jak komu chce, nie
Kaszebską kapela gry, cinda, Kaszebską kapela gry. Cześć, to było ich lat. Jebać raka! Dziękuję wam wszystkim za występ. Do zobaczenia za rok. Jebać raka! Brawa kapela. Chciałem też Żukowi podziękować, chciałem też podziękować za browar Remus. Długo go nie piłem, chyba jakieś 15 lat temu wstecz, ale piwo jest dobre, piwo jest fenomenalne. Dionka, wiolgu. Jo, Inhalators. Słuchajcie, Inhalators nie tylko pije piwo Remus, też pije wódkę, napije się wódki z wami, bo nie ma tak, że na trójboju kapele grają i sobie odjeżdżają. Tak nie jest. Miksujemy się, publika, zespoły, tarzamy się po plaży, jak ktoś chce, to się obnaży. Idziemy do wody, wracamy z wody, mamy wzwody. To się wszystko dzieje. To są takie kaszubskie dzieje. Także jeżeli ktoś się zapoznać z kapelą Inhalators, to są tutaj z nami, zostają, wypiją z wami. Oczywiście bardzo was zapraszamy, żebyście nie byli, że tak zwanymi chujami i kupili bilety na ten występ. Żeby też kapela Inhalators mogła opłacić sobie hotel i wrócić do domu niekoniecznie na piechotę, nie? Także bardzo serdecznie zapraszamy. Kto nie ma opaski, ten niekoniecznie bawi się z nami. A kto ma opaskę, ten ma podpaskę. Dobra, okej.